Diagwich. Diagwich. Falta go dtí an picúirlinn cartchlór. Chruthí mé féin agus má ar an éisio. A hain, a dó, a trí higéid le do huil. Ba sé sin a $10. Níl. Cartchlór amháin. Ó, tá smaoinemh agam. Is bralam líneocht. Ó, tá talann agat. Grandma agat. Tá sé in am sus a ghlacha. Grán rosta uair sláinsúil. Diagwich. Diagwich, cad ba wahlat inniu? Gran rosta beag amháin domsa le do chuil. Mis a freisin. Agus tógfaí mé an ceann mór. Tá airgid agam. A hain, a dó, a trí, a ceathair, a cuaig déag. Ho, go raibh míle maith agat. Fíric himúil faoi grán rosta. Tá grán rosta os cion 5,000 bliain díis aimsíú in Nua Mexico é. Úsáidsa é mar bhia agus mar bhaisiú ag sivíaltachtaí orsa a chatha corón de grán rosta le haghaidh searmanis. Go raibh maith agat. Tá fáilte roit. Diagwich. The hicéid. Ceart galore. Gama. Tá ceann agam freisin. Ceart galore. Is é diver siomra ná cuaig, is féidir leat dulanis. Fan go fóil, 2. Níl cead bia féin a thuirt leat. Níl cead ach bia cartchlór in our picúirlinn cartchlór. Tá mil seán donna dit agus do chuid fiacla. Tá brón ní dhéanamhí mé é seo a ríis an féidir lom dulanis. Sha, is féidir leat dulanis. Iva alatha, fan le do chuil. A chalíní, céin fá nóir an sivarm. Tar ar aid datha tá an scanán ar tí tosú. Gauma leiscéal. Le do chuil, ní ecam ein rud. Níor cheartit teacht chuig an picúirlinn leis stíl grúige anord. Curbhí sé bach ar an rairt den na daoine atá ina sítaobh hir diet. Tá an bhaisiú cartchlór seo róhard ní ecam. Déanamais é beagán níos gira. Anis tá rairt níos fearr ag na cuairteoirí. Déis dunnach, níl bia cartchlór ceaptha le hithe. Alec, datha, rachi mé ag lorg rud éigean níos inetsa ná seo. Ceart galore. A chuirde, tarlum. Duras a cuaig, duras a ceathair. Duras iver a trí, duras iver a dó, agus a hain. Ó, féach ar an alín cartchlór seo. Am roint snackanna a raunú domsa agus den na chalíní. A hain, a dó, a trí, a ceathair, a cuaig, a sé. Am bolla ionntach air. Bratníonn sé beagnach mar ír. Ba áthas ar na chalíní. Sílam gurbé seo é. Tagan an focail dinosaur ó ocail gréagacha a chilíonn leirt úfásach. Wair siad le linn na híise más sósaí, atá roinsa ina chréibh sí trísach, uirasach agus créitasach. Ní hé mas scanán é a ghuine. Cad é sin? Coward. Oh, Neil Mavia. An raibh sé iver a ceathair. No iver a cuaig. Sha, sílam gur bheith a sé é.
Is féidir le robóna a bheith cóbeag le brain Danny nó comór le car. Is féidir le roinnt robóna fálam óna dathi, skill a dútar insulт céirga. Ho, cad é an scanán seo? Scanán faoi robóna cart chlór. Ní hé seo mo scanán. Coffee mé dulgadí an lehras. Cuine é seo dum ba mé arás. Carrot galore. Sin é. Brustiart. Tá leithris ann le haid cuairteanna tapa amháin, ní le haid scanáníochta nó ag imirt le fón. Le do huil, Brustiart. Chula mé rud aigen. Rauníú an tanam labúbú mar gheall ar a ónéitach aisteach, agus éasca le rá chun pásantach aisteach an charachtar a bheat seo, is charachtar banan I labúbú. Ó, a lehéid. Cad é an scanán seo? Ní hé seo mo scanán. Daha an tusa atá ann? Iva, cá rá tú an tam ar fad seo. Daha ní chreidí tú é, chuí mé amú agus rinne mé dearmad ar iver or siomra. Iva, sílam gurb é an doras seo é iver a dó. Ceart go leor téimis. Ní hé seo or scanán a daha. Se, is scanán faoi níanán é seo. Daha tóg de fónar a grán rosta. Cá bhfuil dartha? Agus Ava? Cá bhfuil siad tá an scanán hart. Daha, sílam grib é iver or siomra ná a chuig. Whoops! Eva, Daha cá rá sibh tá an scanán hart. Is scéal fada é in siomid dit é lá eile téimis. Ná ris a Victorlin. Diagwich, falsa go dtí mo thiúpa uachtar róta cartchlór. A chalíní, faimis roinnt uachtar róta cartchlór. Níl go raibh má agat a daha níl mé mór an tóga le bí a cart chlór. Cad ba wath leat. Seo, agus an ceann seo. Ó, grána. Dúirt mé leat, a daha níl bí a cart chlór le hithe. Bhí an fictúirlan cart chlór sríúil ach níor anamar le chéile I gceart mar bhíamar ag déanamh dearmad ar iver or siomra I gcónaí. Se, fiú in áit fiú nuair mar seo, tá sé tábhachtach fannacht le chéile agus na rialacha a leanúns. Déanamish era dá chéile. Tá mé fós ag irí chudla. Tá an táimistí am den bhricasta Steffi. Níl tá mé ag irí chudla. Ceart galore. Seo de bhréagán is fearr leat, Steffi. Cula sábh, Steffi. Go raibh má agat a ghads. Imagine what, Evan? Diagwit, tá an pizza ré an bhfuil uchrasart. Má chuann aon duine ceist, ní raibh mé an seo riamh. Carrot galore.
Steffi, stop! Steffi, Shinna Gohan, stop! Let the hill! Stop, stop! Coffee to Ahru Anish, ta to Kofluch. Steffi, Kada Horla, Kane fought around to Salin? Hitch me laga, ni cuivan lum ein rud. Tashe Shin Ashtach, Tamish, Steffi. Garau ma agat a gads. Bai me in mo shomra. Tá me chun lí sias fáil nóméid. Ho, Steffi! Steffi, cad atá ó dhéanamh agat tá sé déanach. Cad? Stop! Steffi, Tamish as a chulla, tá sé an am chulla a ditch. Fan second. A Steffi, cad atá ó dhéanamh agat tá gach duine ina gculla múch é seo. Ceart galore, Steffi, sin galore, am dul a chulla. Ihe bhá agus fan sa laba an uair seo.
an bhfuil mé dal an Steffi atá ann? Steffi, sin galore, stop, le the hill stop le the hill stop. Cad atá siúl Steffi an bhfuil tú ag siúl I de chudla. Cén fá go bhfuil do bhála druma agat tá sé róluach den scoil. Tá sé durcha galore muoi, téimis a bháile go labba te. Brunglódí milse, a stór, fanny mé an seo chun a chin tú go bhainní Steffi sucr ina labba. Diadíomh a rang. Diadit a bhúnsór. Curigi fáilsa ribh amach léinn nua éva. Diadíomh a ghine. Tóg de hiachán le de hoil. Heis, fé cad atá agam. Heis, féach ma fiann agus ma leabhar nótaí. Woo, hoe fionúr. Is bralum Tá a is agam. A bhic léinn tá sé in am de thionscadal óliaachta a chur I láthair. Inniu taspáin bhí mé pléisce bolcán dit. Wó ionta fecha mis. Thó caithfí mé níos mó a chur leis. Daha an trial as cóimhas difriúil an céad uair eile, ceart go leor. Ceart galore. Alais is tusa an céad duine eile. Wó, cad é seo? Inniu chuirm na plánéids den Green Chorus I láthair. An simúil alais is féidir leat tosú. Tá an Green site I lór an Green Chorus. Tá a hooked plánéid sa Green Chorus. Seo marker. Venus. An Dawan. Mars. Iirecht bhá alais, ach tá na hanamnacha plánéid míthart agat, tóg de hiachán le de huil. Ceart galore. Eva is tusa anis. Inniu, bawalum chorus díla a chur láthair. Wó iontoch an féidir leat a haspáint dún conna sa ibrion sé le de hoil. Cínta. Brisin an chorus díla bia síos ina físi bioga, onas gur féidir len ar gurp a úsáid le haith fuineh. Tá. Woo. Obair iontoch Eva sinna. Sha, go raibh má agat. A bhic léinn sin ile don lá inniu fefi mé sibh. Daha, Alice, bhá libh crucha amach tar éis na scoile inniu? Níl tá mé angnóthach inniu. Cad faoi tusa, Alice, an féidir leat dul lum? Níl tá mé gnóthach freisin. Eva tá rud agam dit. In nóíra?
Ooh, cad é seo? Down Ola. Dia dit, a rad. Ó dia dits a stór cad a hála. An féidir leat rein soláthirtí scola galanta a cheannach dom, mar atá ag páistí eile ón scoil. Tá brón Eva, níl go leor airgid agan chun é sin a dhéanamh faoi láthair. Caithfí mé a bheith ag obair. Ó, ceart golóir, a rad. Madin wa a bhúnsór. Madin wa a alas sé sios. Madin wa a bhúnsór. Madin wa a daha sé sios le do hoil. Dia rit a bhúnsór. Dia rits a Eva tar isteach le do hoil. Féach ma chlaurí ór, féach ma urador cluiste nua. Wó, tá sé có fiúnúir urador cliste? Hey, féach ma bhrásleid. Agus ma winke nua fiúnúir. Wó, an féidir lom brathnú níos gara. Cad é nói ní féidir. Ó, tá sé in am béle a chhlachta, a galtaí a alas tar chuig an mórd le do hoil. Alas ban úsáid as na litricha agus cum an focail windy. Ceart galore. Tá mé críochnatha. An drochóir rinne tú botún sé sios a alaid. Ó a dhéamh. Daha is tusa an céad duine eile tar an seo le do hoil. Daha caithfí tú an focail rannaí a chuma. Ceart galore. Tá mé críochnatha. An drochóir a daha rinne tú botún sé sios. Cíbé. Eva is é de halanis é le do hoil tar chuig an mórd. Eva an féidir leat an focail sniúí a chuma agus a litrú. Cínta. Mathú a Eva sinna. Yay, woohoo. A galtaí tá an ceacht thart, feici mé sibh amórach. Inniu, Tom ag dul chuig kosher Barbie tar éis na scola. Tom ag dul chuig kosher Spiderman inniu tar éis na scola. An féidir lom a bheith in éanacht líomh? Níl. Níl. A radí, a rad. Cad a hála Eva, Fuair mé grád có má scoil inniu. wú Tom có brodúil asat a Eva mo thóir réalta. Hey, a rad, tá gáháilis có fiúnúir ag mo chóscoilóirí. An féidir lom roinnt a bheith agam freisin? Tá brón a Eva, ach níl go leor airgid agan chuige seo. Tá sé ceart golóir, a rad, tuigim. Allo féach urthe. Ligdom Greengraph a hogáil de sin. Fiúnóir. A galtaí inniu tá rang yoga do thusaitheoirí agan, a daha a alas, curigí bhar ngléisanna I bholach le do hoil. A daha a Alex níl cead ag fón sa scoil seo, caithfí mé labhairt le bheirdis mothóirí. Ó a dhéamh.
A daha a alles lawer mé le de woensóir díireach, agus duine sé dom gach rud faoi de groch chumper agus de groch aimíocht scoil. Mar sin, bei Punos Earth, tuair dom de grochán agus de rach gohálas le de huil. An bhfuil tú cead golóir a stór. Níl, déanaan páistí magach fum scoil. Cluisiom thu a stór is féidir le páistí a bheith cógrána uaireanta, ach tá rud éigean agam duit a déiteach tú a spraga. A dhí go raibh má agat a gad. Dibrí mé chódaíonn a éha agus tá grádanna có má agat sa scoil seo, mar sin seo mo bhruntanas duit. Rú, go raibh má agat a gad is tú an duine is fearr. Dí a riamh a réí úsla. O pound Louis a funewer. Is mahlum iad freshen. In nóíra is féidirlumm iad a roinnt leat. Go raibh má agat Ava. Go raibh má agat Ava. Eva, má dum ma umper. Eva, tá brón as a bheith grána leat. Go raibh má agah a rií, cílíonn sé go leor dom. A ghaltaí tá scrúdú agan inniu. A ghaltaí tá an táimistí tóir dom bhar scrúdatha. Wo cógordas a ghaltaí inniu tá agah go léir. Hórá! Hórá. Chunní an stiff galanta sin fad sin ó stadéir a dhéanamh. Se as seo amach is é or scoil an tusaíoch. Cuimhní gur bé an rud is tábhachtaí scoil ná ólas agus cardis, ní giúrléidí édí fashionta.